Hai semua, video kali ni saya nak buat pecal. Pecal versi saya lah. Ada orang panggil rojak, boleh juga panggil pasembok, boleh juga panggil pecal. Ikut atas panggilan masing-masing lah. Okey. Dekat dapur sebelah kiri saya tu saya khas untuk menggoreng-goreng lah. Nanti nak tahu goreng apa, bahan-bahan dia nanti tontonlah saya punya video ni. Okay, first saya goreng saya punya tahu lah, and then saya akan proceedkan untuk goreng saya punya telur rebus. Dan juga dapur sebelah itu saya buat untuk celur saya punya kangkung. Telur rebus tu kita goreng sampailah dia ada kulit dekat luar tu. Saya goreng sebiji saja sebab hanya saya saja nak makan saya punya pecel ni. Wife saya tak makan. Tapi sebenarnya last nanti dia makan juga kan. Lepas tu saya proceed dengan saya goreng saya punya bahan-bahan lah. Saya pakai 2 biji bawang putih, saya pakai 1 biji shallot ataupun bawang merah kecil dan juga 3 biji cili padi. Ini untuk 2 portion lah. Maknanya saya buat untuk 2 portion sahaja. Kita gorengkan dia sampailah dia garing di luar dan juga lembut di dalam. Dia bergantung atas kita punya preference lah. Ada orang yang kalau nak rasa dia strong, kita kena bagi dia ada crispy, maknanya garing dekat luar. Kalau ada orang tu dia tak suka rasa strong, mungkin just goreng dengan api perlahan saja, just setakat dia masak saja, tak adalah sampai dia berkulit-kulit crispy hitam-hitam macam bawang yang saya goreng ni kan. Sebabkan saya suka rasa yang strong, saya goreng dia sampailah dia hitam-hitam coklat, tapi bukan hangus tau, dia just crispy sahaja. Lepas tu saya proceed, saya masukkan saya punya cili padi hanya 3 biji sajalah. 3 biji ni pun pedas dia pun dah berpeluh-peluh ya. Saya ni bukan suka pedas sangat, just setakat nak ada rasa pedas sahaja. Seterusnya saya proceed untuk goreng saya punya tempe. Tempe ni saya goreng 4 keping saja. Saya goreng tempe ni hiris tebal-tebal lah sebab nanti saya nak hiris nipis-nipis bila saya nak assemble saya punya pecal tu nanti. Dan juga jangan lupa pecal ni versi saya, bukan versi orang lain. Maknanya saya pakai apa bahan-bahan yang ada dalam rumah saya sahaja. Maknanya ini adalah incomplete punya set lah. Tapi asalkan ada, macam saya beritahu dekat video saya yang lain, tak cukup bahan bermakna kita tak boleh buat. Kita boleh buat sahaja asalkan bahan basic dia cukup lengkap. Okay, and then sekarang ni saya proceed untuk buat dia punya tepung lah. Kalau kat Terengganu ni orang panggil tepung, maknanya ni just tempur basic sahaja. Saya mula terlintas nak buat tepung ni tiba-tiba sahaja. Jadi sebenarnya dia lagi sedap bila kita buat 2-3 jam sebelum tu lah. Kita boleh pakai yeast, kita boleh fermentkan dia sekejap, baru dia rasa sekejap lah, baru dia rasa sedap lah. Sekejap pula. Okay, ni saya just buat simple saja. Saya just letakkan saya punya baking powder sebab dia sebenarnya dulu letak soda kan, tapi sekarang soda bikarbonat tu dia dah tak sedap, dia dah pahit. So saya letak just baking powder saja. Saya letak kunyit, saya letak chicken stock dan juga saya letak garam. Itu sahaja. And then kita terus goreng lah kita punya tepung ini.
So inilah dia bahan gorengan kita tadi. Ada tempe, ada telur, bawang putih, bawang merah, ada cili pada 3 biji, ada tahu, ada juga kita punya tepung. So sekarang ni saya nak blend halus saya punya kacang. Kacang ni saya just bakar dalam air fryer sahaja. And then saya just bakar dia je lah, roasted dia, supaya, dan juga kita grindkan dia supaya nanti senang kita nak cobek lah, dan tekstur dia lagi creamy, lagi sedap lah. Itu bagi saya memang sedap kalau kita hancurkan dia dulu. Okay, and then macam biasa dalam cobek ni kita hiris saya punya bawang merah tadi, saya letakkan saya punya garam, cili padi dan juga bawang putih, and then kita terus tenyih-tenyihkan dia sampailah dia hancur. Kita tenyih lah, perlu kita tenyihkan dia supaya nanti tak ada dalam kita punya kuah pecel tu ada chunks dia. Pastikan dia hancur betul-betul, barulah rasa dia sedap. Bila bahan yang saya tenyih tadi dah hancur, saya letakkan saya punya kacang panggang yang dah, kacang tanah panggang yang dah di blend. Tujuan dia supaya nanti senanglah kita nak cobek, dan juga dia akan jadi lebih creamy. Air tadi tu saya masukkan air asam jawa, lepas tu saya letakkan separuh gula melaka yang kepit tu. Kalau kita nak letak petis ke, nak letak otak udang ke, inilah memang masa yang sesuai untuk kita letak semua benda tu kalau kita sukalah. Dan version yang saya buat ni sedikit cair lah. Itu ikut atas selera masing-masing. Ada yang suka pekat, ada suka tak. Tapi saya suka yang agak cair sikit lah, sebab nanti bila cair nanti dia akan mudah untuk bermesraan dengan kita punya bahan-bahan nanti. So sekarang ni saya rasa, dan rasa dia memang sangat sedap. Memang ini pun boleh jadi kita punya resepi how untuk buat kuah kacang yang express untuk kita makan dengan sate pun memang dia sangat-sangat sedap. Maknanya ini kalau kita kehabisan kuah kacang ke, why not, kalau kita tiba-tiba teringin nak makan kuah kacang ke, inilah cara dia. Rasa je sebiji saja dengan kuah kacang yang sate tu, tapi saya rasa cara macam ni lagi sedap. Okay, and then saya akan simpan saya punya separuh ni untuk saya punya next portion lah. So yang ni ada lagi sedikit untuk saya makan sekarang. Sekarang masanya untuk kita mula assemble dia lah. Maknanya kita potong-potong kita punya bahan-bahan. Saya potongkan saya punya tepung, saya potong saya punya tempe, saya punya tahu. Tempe ni memang sangat lembut. Saya memang suka ada tahu di dalam dia, sebab itu macam benda yang paling basic lah, benda yang paling kalau tak ada tahu ni memang tak jadilah bagi saya, sebab saya suka tahu. Okey, ni saya letakkan saya punya telur rebus goreng, dan juga last sekali saya letakkan saya punya kangkung celur tadi tu. Saya gaul-gaul, and then inilah masanya untuk saya makan, dan rasa dia memang sangat-sangat sedap. Kunci dia ada dekat kita punya kuah kacang. Dan serius cakap, walaupun ia tak lengkap, tapi dia sangat-sangat sedap. Tengok tu, saya pun makan juga. Terima kasih dah menonton. Bye.